Ofainɛ, ojɛ fɛɛ? Yɛ jogbaŋŋ. Ofainɛ, obaanyɛ ojie oshishi otsɔɔ wɔ? Atsɛɔ mi Sammy. Shi mi surname Samuel Boni. Te ale bo tɛŋŋ ni nɛgbɛ fɔŋ yɔɔ? Kanola, ni yɛ tsɛmɔ ena. Okay, oshiki Mikpɔ jerseys kɛ nibii. Okay, obaanyɛ otsɔɔ yɛ ni oyɔɔ pɔtɛɛ koni kɛ mɔ ko miitao jersey aloo nɔ ko ni ebaabɔ. Ena afeɔ mu yɛ down. Woman ko shiɔ fui yɛ jɛi, atsɛɔ lɛ Auntie Nyanyo. Kɛ oshɛ jɛi nɔ ko otao Kanola, mɔ ni kpɔ jersey nɔ. Yɛ Apache maŋ jɛi. Yɛ Apache, shia mli, shia mli, shia mli. Jɛi, jɛi, jɛi yɔɔ. Ofainɛ, oshiki fɔŋ, ani oyafɔɔ nɔ momo? Oh, bianɛ nɔ miyafɔ, bianɛ nɔ miyafɔ. Efee akɛ otee he ko aloo efee akɛ osɛɛ gbala shi fioo dani? Miya he ko, miya he ko shi, nyɛ no miiwo mi la, misumɔɔɔ mafɔ. Shi minyanyɛ ko force mi aahu ni mibafɔ. Because mɛi enyɔ fɛɛ mifɔ amɛ aahu, minaaa nɔ ko. Amɛfɛɛ mitsoko mi. No hewɔ osumɔɔɔ ni obafɔ? Shi misumɔɔɔ kwraa, misumɔɔɔ kwraa. Amɛfɛɛ mifɔ tɛ amɛ aahu. Nɔ ko eya, okwɛ onitsumɔ nɔ ni otsu lɛ kɛ ni Nyɔŋmɔ, osɔle, otsɛ Nyɔŋmɔ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni onitsumɔ nɔ ni nɔ fɛɛ nɔ aya fine. Te verification lɛ tee tɛŋŋ? Oh, nɔ fɛɛ nɔ yɛ smooth, nɔ fɛɛ nɔ yɛ smooth. Nyɔŋmɔ dromɔ naa, nɔ fɛɛ nɔ yɛ. Because last 4 years lɛ, ona akɛ nibii yɛ tsɛkɛ, kɛtsɛ, kɛtsɛ, kɛtsɛ. Kɛ otee biɛ, akɛya biɛ, kɛ otee biɛ. Shi enɛ lɛ smooth, very smooth. Peaceful. Ofainɛ, oyɛ naagbee wiemɔ ni okɛbaamu naa? Oh, miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Shi kwɛ election nɛɛ lɛ, fɛɛ akɛ mivote, vote nɛɛ fɛɛ shi. Minyanyɛ ko atsɛɔ lɛ Major. Ekɛɛ efee nɔ ko shi miba-vote, kɛ okɛɛ obaakwɛ onukpa lɛ, chale. No, miibo lɛ toi. Always mikɛ lɛ taa shi, mibo lɛ toi ni miba-vote. No, nɔ fɛɛ nɔ etee nɔ successful. Bɛ oyiwaladɔŋŋ akɛ okɛ wɔ ena sanegbaa. Okay, mi hu miida bo shi waa, miida bo shi waa, okay. Yoo, baa, Ablade abii, wɔbaatao be ni wɔsra lɛ ni ekɛ story, inspiring story lɛ aha wɔ. Hewɔ nyɛyiwaladɔŋŋ.